Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Anda telliḍ a tagmat i yettaken asirem? Teddiḍ d tislit s lbaṛud d tiɣratin. Ar wigad i yezzuzunen lhemm d leɣder. Farid-nneɣ yeɣli-d deg urebbi n wigad iteẓẓun ttejra-nsen. D lawan ad d-lhiɣ d yiman-iw. Ad zewǧeɣ u ad geɣ axxam. Arwaḥ a Farid, ccɣel yesfat ara. Ilaq ad testifiḍ akk cwiya, a Yeḥya. Amek ad tjebdeḍ akken neɣ ɣur-k? Yella ujdid. Anda ẓriɣ nekki? Armi aqerru di lqahwa-agi, wellah ma ẓriɣ akk anga temseḍwat akk. Si axu-k yebɣa ad izweǧ. Amek? Yebɣa ad izweǧ? D tidet, yebɣa ad izweǧ. Zeɛma yebɣa ad d-yini, muqlet-iyi-d a medden, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ axxam. Wellah deg uẓru-nni ara yemmet. Isuffeɣ beḥri keččini. Ur teḥraceḍ ara keččini. Ur k-fhimeɣ ara akk keččini. Awal sin Ɛmer-nneɣ, Ɛmer-nneɣ, Ɛmer-nneɣ. Acu kan gar-awen kečč akked-s? Deg wacu i yeffeɣ Ɛmer-nneɣ? Yeffeɣ, mazal t-yeffeɣ. Imi t-yeffeɣ, ayɣer i d-tawiḍ lexbar yebɣa ad izweǧ? Ad ixdem akken i s-yehwa, kul yiwen di lhemm-is. Aql-aɣ deg aqerru-k. Akka i xir-iw. Acu k-iḥwaǧ deg yiwet n tmesɛet? Qesdeɣ ad d-yaɣ axeddim. Acu-t waya? Aql-aɣ akken i nebda wagi, ad ɣ-d-ternuḍ wayeḍ. Rǧu tura nelḥu deg wagi. Ay abujad, iṣurdiyen ilaq ad kecmen s waṭas. Ula dagi llan iṣurdiyen, Allah ibarek. Ad neswa 1 million par jour. D ayen kan. 1 million ma tqad iṣurdiyen, la lɣiḍa. Ddu yid-i, ad d-tawiḍ kter, kter. Xaḍ kan. Tura nesya. Ad tt-id-nawi, ad tt-nawi s iṣurdiyen iquranen. D acu-tt ssya-agi? D lkif. Lkif? Waqila kečč tebɣiḍ ad yi-tawiḍ ɣer lḥebs. Ulac lḥebs ulac. Xemmem, ḥaca rrbeḥ ara trebḥeḍ. Amek tennam ayagi? Akken yebɣa Rebbi kan a xi. Alḥemdulillah. Ça va? Labas, acu fell-awen? Axxam akk labas. Acu fell-awen, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Yak, amek telliḍ? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi kan. Aḥmed Ckarak. Waqila ulac Farid-nwen ayagi. Ma nniɣ-ak bxir, la skaddbeɣ-ak. Ussan-agi nennuɣ iffeɣ seg uxxam. Ur ad tezwiǧem, ad tettnaɣem wway-gar-awen. Ilzem ad teɣrem i medden amek ad ḍrinu. Eh, Farid-nneɣ taggara-agi yuɣal yeḥmeq mliḥ. Tura ara ferḥeɣ, ǧǧiɣ ara bdi tikli. Acu ara k-iniɣ, netta yextar abrid-is, nekk xtareɣ abrid-iw. Zzman ad iḥkem gar-aneɣ. Gma-k ur iffeɣ, i kečč amek yeḍru yid-k azekka? Nekk qesdeɣ ad zewǧeɣ. Abrid i d-kumaṣeɣ ad t-kemmleɣ. Ncallah ad naweḍ ayen nebɣa. Acu i k-iḥwaǧ daɣen imi k-id-ruḥeḍ ar ɣur-i? Nezmer ad neqqim ad nehder. Asmi akken i ilaq ad tessirqeḍ zzerb-ik, tessuliḍ. Tura ur d-qqim lehder yid-k. Ur ẓriɣ ayen i teḥmiḍ ad tsekdeḍ deg waman iluɣen. Ad tmuqleɣ, ayɣer ad teḥmiḍ kan iman-ik? Kečč i yeɣran, kečč i ifehmen, kečč i yessnen. Kazdi. Kečč i yeɣran, kečč i ifehmen, kečč i yessnen. Ihi lḥemdullah ass-agi, ifeɣ-k di kulci. Ifeɣ-k di tmusni, ifeɣ-k di leḥraca, ifeɣ-k akken i ttqadaren lɣaci, ifeɣ-k di Rebbi. Nniɣ-ak tagmat-nneɣ tejreḥ, ilaq ad tt-ndawi. Ha, ad tdawiḍ tagmat-nneɣ? Waqila mi k-d-rebḥeɣ, ha? Ruḥ ad terẓeḍ aẓru ɣef yiman-ik, ruḥ! Tesliḍ ussan-agi ad zewǧeɣ, neɣ ala? Waqila tettkiḍ nekk ad k-ixemmen d amɣar. Zweǧ neɣ bru, nekk ur d-uqer iman. Ruḥ ad terẓeḍ aẓru ɣef yiman-ik. Acu ara k-iniɣ? K-id-ihda Rebbi. I kečč ara ttaḍsa? Sya, aql-i. Ɣef acu ara ttaḍsa? Ttaḍsa, sya. Ay, ffeɣ cwiya. Sya, aql-i. Neɣ ad teffeɣ i k-d-nniɣ. Kcem, kcem, Yasin, aman. Amek tellam a mmi? Aql-i akken ibɣa Rebbi. Ayen akka a mmi teffrem tilufa-nwen fell-i, ayen akka? Ulac ayen neffer fell-am a nna. Nenna nekk d Farid medden akk slan. Nekk a mmi ar medden ay sliɣ. Acu ara txedmeḍ, ttnaɣen akk medden. A mmi xzut cciṭan, ur sserwat ara i medden taḍsa. D atmaten i tellam. Acu ara txedmeḍ a nna? Netta yextar abrid-is, nekk xtareɣ abrid-iw. Ur yi-xedmeɣ, ur yi-zemreɣ ad xedmeɣ acemma. Sliɣ ad tjewǧeḍ. Ma yekteb Rebbi ncallah a nna. Ufiɣ yiwet d yelli-s n laṣel. Ḥṣiɣ ad nemsefham. I gma-k ur iḥedder ara? Acu ara m-iniɣ, nekk nniɣ-as, netta ad ixdem akken yebɣa. Ad ken-id-ihdu Rebbi, ncallah ad temsefhamem a mmi. Ncallah a nna. Afus ayeffus. Amek a xali, ça va? Lḥemdullah, amek akk medden? Lḥemdullah, ih. Ameɛna xali, seg wasmi xeddmeɣ di lqahwa-agi, ur k-walaɣ dagi armi d ass-agi, ayɣer akka? Welleh zeɛfeɣ fell-ak ayagi, yezweǧ gma-k ur telliḍ ara. Terwim-iyi s leɛmer-agi. Ad yezweǧ neɣ ad yeqqim, wacu ara ḥlin ti? Iruḥ-d ar dagi d rrqaq yehwa-yi. Ala kan xedmet di rrif. Ɣur-i yerqem. Ad tendmeḍ azekka, tagmat yelha. Nekkini rekḍeɣ-tt, lwi-tt. Akka i d-ihder Rebbi akka. Awer temyili. Amek tiliḍ, labas, ur kem-yuɣ wara? Lḥemdullah. Yecbeḥ uxxam-agi i d-terziḍ ar dagi ɣer-neɣ. I wergaz-im deg uxeddim i yella? Ih, yexdem ass-agi, atan ajemmaɛ n Aẓru. Aql-i, tufiḍ-iyi-d akken ad tḥerki-yaɣ ad ruḥeɣ ad sen-awiɣ lefṭur. Yemma-s la yettawin lefṭur. Aya, ass-agi kan, d nitni ara yettawin lefṭur. Ma tebɣiḍ ad dduɣ yid-m. Ula ɣer teṭṭfeḍ iman-im a nna, atan ma s tǧaret-agi-nneɣ ad t-awiɣ ad iddu yid-i. Ɣer qqaren. Ihi amek ttilin warraw-im, ur ten-yuɣ wara, labas i llan? Ad fell-am iṣerreḥ. Lḥemdullah ihi. I kenwi ur ad tettnaɣem ara? Lḥemdullah. Ixuṣṣ kan Farid, lukan ad d-yuɣal s axxam, ad teddukel twacult. Ncallah ad ten-iɛeddi zzaf ad uɣalen am zik. Ncallah, ad yekfu Ṛebbi tiyufa. Ǧǧet-aɣ ciṭ ufeqqus. A Farid-nni ibedd yerra-yas neɣ mazal? Anef kan Farid neɣ anda i d-yeẓẓul. Ɛmar! Ɛmar! Ana! Arwaḥ ɣef tuɣ-d-inek, yad tefḍreḍ. Aha, aql-aneɣ. Ad kem-yekken aẓawan ar ddwa ad tefṭer. Nejmeɛ aẓawan. Ur tessineḍ ara ad teqqimeḍ waqila? Yeɛni nniɣ-am, nekk ad d-yawin yefṭer, neɣ aya? Ad txedmem i yiṭij-agi ur d-ttawiɣ ara yefṭer. Ur zmireɣ ara nekkini. Aḥǧab n uxxam. U yiwumi-t? Ur teksaneḍ ara, wi. Dayen, tura ruḥ ad teqqimeḍ, ruḥ. Daxel-ikem i uẓar, ruḥ. Acu lɣella i yesɛa iɣimi n uxxam s waṭas? Wellah ar neɛya. Ṛebɛa liban-agi ncurja dija. Qqareɣ nerna tagi wellah ar nemmut dayen. Nekkaw. Xedmet kan s leɛqel, mi teɛyam steɛfut. I kemm ayen ad d-tawiḍ yefṭur, ma amek ara yi-d-yawi? Ina teẓriḍ ur ksaneɣ ara. Iɣimi n uxxam ur t-ḥemmleɣ ara s waṭas. Segmi akka i d-tersiḍ taqendurt-agi taqdimt, truḥeḍ-d ad txedmeḍ. Anga zemreɣ ad k-ɛawneɣ, ur ggiɣ ara. Aha kan maɛlic, akken twalaḍ ihi xdem. Ur k-d-issawi ara wergaz n weltma Naṣer? Ah, ayen akka i d-issawi akka? Ayen ɛni tettuḍ daɣen? Ad iqqim kan deg uxxam-is, kul yiwen ad t-isɛed Rebbi di ccɣel-is. Mačči akka i nehder ussan iɛeddan. Nniɣ-ak-d ad d-iruḥ ad ixdem dagi ɣur-k aẓru, tura tbeddleḍ ṛṛay-ik. Ad imuɣi anda ixdem axeddim n uẓru ur yettdumu ara. Ẓriɣ ur yettdumu ara. Ad yeskerker kra n wussan, ar d-iferreǧ Rebbi. Ya si a Mass, d axeddim n uẓru-agi mačči d ad t-ḥesdeɣ. Ahat a muqim ad tḍebbreḍ axxam. Ayen ad d-ḍebbreɣ axxam? Axxam atan iwseɛ, ad d-yas kan, ad d-teddu d tameṭṭut-is. Uɣal-d akka keččini, mačči ma tewwet-ik tkeṛṛust ad ɣ-ineɣ baba-k, uɣal-d. Uɣal-d ar dagi ad teqqimeḍ. Tagi d ddunit. A Naṣer! Naṣer! Ah! Mačči ma tettaxreḍ i tigad-ik. Almi tura ad d-tawiḍ yefṭur. Alma d tameddit. Neɣ teẓriḍ yiwen ufus. Almi d tura i wa. Mi d-ruḥeɣ ɣer dagi, ad d-mmektiɣ ayen sɛeddaɣ nekk d Xeddiǧa-nneɣ. Mi uqbel ad tezweǧ. Ayɣer akka weḥd-m i d-truḥ? Ur ufiɣ ara iwumi ad ddukleɣ. Yernu bɣiɣ ad k-ǧǧeɣ bla ifṭur. Ifxar ur d-tawiḍ ara ifṭur, nawi ad d-truḥeḍ weḥd-m. Tugadeḍ fell-i neɣ d tismin? Di sin. Ihi ur ttuɣaleɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. Wagi d awal lɛali. Terwiḍ? Dayen, lḥemdullah, dagi yawa. Qrib ad ikfu lbir-agi s unefrus. Ddmeɣ akk mi m-d-nniɣ ad farṣeɣ lbir-agi akk. Ayen? Gma ma ayen ihan iṭṭes fell-as. Tura kennemti tettqaraɛemt-iyi lbir-agi akked snat tneqyin-agi tesɛam dagi. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, d acu? Lukan i kent-iḥemmel gma-m kemm akked weltma-m, tilla din Dehab tmeṭṭut n baba-m, ad kent-id-muɣ i ciṭ. Acki yezmer xuya ad t-ixdem ur t-ixdim ara? Ih, yezmer. Nettat tettqadar ayen i s-yenna ad texdem, ad texdem. Ihi tura ssewyeɣ i xuya-agi ad d-yas si Marikan akken ad s-iḥawet, ad s-ihḍer. Ah, tɣaḍemt-iyi. Asmi ad d-yuɣal xuya-m si Marikan ad izzenz tamurt-agi, ad iglu yes uxxam-nni deg i nezdeɣ tura, yefka-aneɣ nezdeɣ deg-s. Meqqar weltma-m attan tezweǧ, terbeḥ, attan deg uxxam-is. I nekkni anda ad neddu? Illa Ṛebbi. Ṛebbi yettḥibbi win ittnekkaren, ittawi-d lḥeqq-is. Tameṭṭut n baba, aweḍ-as-d s iṣurdiyen ɣas ḥbes din. Ihi qqimemt kan akka. Netta atan di Marikan yerwa ṛṛay-is. Tameṭṭut n baba-m tewwi iṣurdiyen truḥ. Ata muɣ-iyi-d akken mi nmuɣeɣ, ata. Ẓriɣ gma lukan illa wacu umi yezmer ad t-ixdem, tili ixdem-it, ur ɣ-iḥetted ara. Kennemti d timehbal. Netta yewwi, kennemti tewwimt acemma. Oh, henni-aneɣ, bdi-aneɣ awal. D kemm i ixuṣṣen deg-sen. Weltma-m attan s uxxam-is. Kemm ur tesɛiḍ ara même pas taxxamt ideg ara tzedɣeḍ. Acki izaden a Faḍma, d axeddam am keččini, ay jemmeɛ kan aẓru. D aya, ur tesɛiḍ d acu i d-izaden. I nekkni acki izaden fell-aɣ? Axxam n gma-m, tamurt akken nniḍen. Ḥmed Ṛebbi a Naṣer, llan wiyaḍ ur t-ufin ara. Wellah, ha? Safi tura kemm teqbiḍ ad iliɣ dagi ɣur-wen d axemmas. Ẓerreb tamurt, neqqec tineqyin, fels yibyur. Ur kem-in-tḥerceḍ ara ad d-tawiḍ lḥeqq-im. Ukan am annect-agi, si ḥeqq-ik ad txedmeḍ, mačči baṭel. Ih, nini ttṣenɛen f imelyunen. Aɣ-ttaken 4 duru-agi ad nɛac yes-sent. Ya nniɣ-ak, iḥun ad nruḥ ad nezdeɣ ɣer weltma, kečč ad txedmeḍ s argaz-is. Lukan dihin ad d-iḍeyben cci-agi, ur zmireɣ ara ad s-beddeɣ yiwen nekkini ɣef tewwurt am uqjun. Lukan ad k-iniɣ tessawel-iyi-d weltma, tebɣa ad nruḥ ɣer-sen, acu ad d-tiniḍ? I urgaz-is, d acu d ṛṛay-is? Ɛmer iqbel, qbel kan keččini. Ad nruḥ kan, amar ad tbeddi fell-aɣ yiḥaya-agi. Yerna ssneɣ kra n lɣaci di taddart-is. I tferka-agi amek ara s-nexdem? Ad d-mɣureɣ axeddam, ad txellṣem am nekkini. Amek ad as-iniɣ i gma-m ay s-nruḥ? Wagi d ccɣel-iw. Ad s-iniɣ ufiɣ axeddim anda nniḍen, nnuda ɣef zzher-nneɣ. Ḍebber aqerru-k, nekk ad kkseɣ snat tbexsisin. Amek ihi tamsalt n Farid-agi? Tewwiḍ-t-id neɣ mazal? Ma t-id-awiɣ, ama iḥerc, iḥerc akteṛ-is. Awi aql-i d-awiɣ, ḥyaǧeɣ-t mliḥ. Axaṭer yessaɣ-d-iyi ɣer mani-nsen. Kun issehwi tmeṭṭut-nni n baba, aɣ-d-aṭ ciṭṭaḥ s iṣurdiyen nekk yid-m. Asmi mmuten imawlan-nneɣ, inu-yas kulci. Kul yiwen ilha-d d yiman-is tura. Ayɣer i ma tɛawnen-aɣ-d d aɣilif? Ad iḥerz Ṛebbi irgazen-nneɣ, nitni ad aɣ-d-yawin kulci. Ameɛna ur tumin ara ad temmet, tɣil kulci ad t-tawi yid-s. Ḥaca txedmeḍ sagi d ddunit. Argaz uma tettbippiḍ 10 iberdan deg wass ur yezmir ara ad k-d-issiwel. Yettqaraɛ kan nnfas, yessawal-d kan ɣur-k tamurt, ɣur-k axxam. Acu ara txedmeḍ, mkul yiwen akken yettwali timsal. Wellah ay swehmen kra n lɛib. Ad ihu fell-ak labba n beẓru, ad k-iṭṭef aseggas. Am wakken ur yeẓri ara belli xesɛeɣ di l'affaire. Ur tettili ara lfayda s waṭas skud ad nxeddem di tyata. Ah, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Ur k-yeɛǧib ara ddwa-nni i k-d-nniɣ, ur yeɛǧib ara. Ayen tejbdeḍ-as? Ur ẓriɣ ara ayɣer ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ d winna. Ur ssemɣar ara abbaḍ-ik a Naṣer, tarbut zemren ad ččen seg-s sin, tlata, rebɛa, 10, awi lproblème. Swaswa. Ih. Akken ad ferqen sin, d aya di lfayda. I zemren ad tt-ferqen rebɛa. Ulac lxilaf keččini. Ihi Ṛedwan, ur tḥebbseɣ nekk, ur tḥebbseḍ kečč, ur yezmir ad t-iḥbes yiwen. Kečč wacu akka iɣelben keččini, ulac. Ur teskaddbeḍ ara, ameɛna di lḥeqq. Semmeḥ-iyi ad k-d-iniɣ yiwen n wawal. Farid-nwen mi d ak-d-yenna tettḥibbiḍ ad iɛeddi wawal-ik, ur iḍeyyem ara. Naṣer, ur ttuɣal ara di ḥeqqi, ur ttekkes ara aɣummu i lbir. Hennit-aneɣ, ddit-aneɣ awal-a. Ini-as d acu k-yuɣ. Ur umineɣ ara ad d-iffeɣ wawal-agi seg imi. Waqila tebɣam ad tɛemel lferḥ n wass-agi d lǧanaza, neɣ d amennuɣ? Ayen nniḍen ma? Ay d-qqareḍ ur ttuɣal ara d iḥiqel. Ah, wa yecmet wawal-agi s-d-tenniḍ. Eǧǧ-as ad ɣimit, ad as-isemmeḥ. Acu s-xedmeɣ? Ḍelmeɣ-t? Ad s-dduɣ di lebɣi akken ad issexreb lebɣi-inu. Lebɣi-k d amurḍus, ma nniɣ-ak yezleg, ɣas kker ɣur-s ṣeggem-it. Ɣef ciṭuḥ n wawal i tessamtem i lhemm ad icḍeḥ. Lɣaleb Naṣer akka i yexdem, win as-d-yinin awal ur t-ittawi ara. Tusam-d ar dagi wakken ad nemyaɛawan, ma ur nemsefhamet ara, ur nkerrez ur nesserwat. Tissirt ad t-iḥus waman, ur teẓẓad ara aman. Dayen tura semɣar tamsalt. Nekk ur fhimeɣ acemma. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, ini-as ad yi-d-iḍleb ssmaḥ. Cci-agi ɣas ur ttraǧu ara akk si lǧiha-w akk. Semmeḥ-aneɣ ma yella nḍeyyem-ik. Awal-agi d awal lɛali. Kemm isem-im Xeddiǧa, mačči Naṣer. Ssmaḥ-agi ur yesɛi ara akk abrid ɣur-i. Tufiḍ-aneɣ-d di sin. Tebɣiḍ ad nkemmel di tlata, mṛeḥba. Ur tebɣiḍ ara ad k-xemmeɣ nekkini. Acu-ten yehḍur-agi? Fhem-im kemmini. Ukan mačči d tagi i ɣ-d-issawyen, tili jamais ad d-nruḥ ar dagi ɣer-wen. Xẓer cciṭan-a, nebda-tt-id s tiẓeṭ, ad tt-nkemmel s tiẓeṭ. Ḥqer-iyi asmi d-tenniḍ ad d-asen, acu m-d-nniɣ? Tenniḍ-iyi-d ad d-asen, yers yiman-nsen. Ur cikkeɣ ara seg wul i d-iffeɣ. Wellah ma sɛiɣ sin wudmawen. Acu-ten yehḍur-agi? Nekk ferḥeɣ, nniɣ-as usan-d wussan n lferḥ. Waqila tebɣam ad tesseḥmum ṭṭbel ur nesɛi lmeɛna. D argaz-im i yebɣan. Ad s-qqareɣ, abrid-agi d-tewwiḍ ur yessufuɣ ara, ay d-iqqar ɛemmdeɣ. Saɛet-agi ur d-rɣiɣ ara wakken ad ɣiɣ. Di leɛnaya Rebbi ma ur tebdim awal. Semḥet-aɣ ma nesseɣzef fell-awen awal. Aha, ɛawen-iyi-d ad d-tekkes leḥwayeǧ-agi. Qqim kan, aya, aya. Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, nuɣal ansi d-nekka. Ad uɣaleɣ, a tifelflin. Ǧǧiɣ-d netta i yellan ad xedmeɣ yid-s. Sɛiɣ imeddukal-iw, yerna d taddart-agi. Ma ur txeddmeḍ ara yid-s, ur nettɣimi ara deg uxxam-is. Win ara ixeddem Farid xuya-s n Ɛmer, d ameddakel-iw. Aɣ-iɛawen, ur tqelliq ara. I weltma ma yi-d-testeqsi, amek ara as-iniɣ mama? Nekk akked-m nezwar kulci. Tfehmeḍ? Yak ay ul-iw ḍleb Rebbi di lewqat, bac akken ad temḥuḍ ddnub, di ddunit qbel ad k-ifat. Ǧamila, teṭṭseḍ? Ah, ṭṭseɣ ara. Acu, ça va? Ça va, akken ça va. Wallah, acḥal agi nebɣa nqeṣṣer, am yiles-agi i yekteb. Voilà. Ça va, lḥemdullah. Wallah, ur s-qqareɣ akk yiwet taddart i nezdeɣ akk. Nekkin akkagi mxedduma. Ma yiwen ur yettcrik ara lḥaǧa yid-s, mbaɛd, mbaɛd kan. Iwa, ulac am annect-nni. Wellah, ar akka d-tcekker mliḥ Sami. Cekkreɣ-t-id, mi s-t-id-cekkreɣ. Aɛṭa-ken ṣṣeḥḥa, ad ken-yaɛuz Ṛebbi. Nekkni ad k-ncekker, mi kečč ilaq ad d-ternuḍ ar ɣer-neɣ. Ur d-ifat ishel, ad d-ikcem ass-agi neɣ ad d-ikcem azekka. Sfehmeɣ-as-d i Sami, ccɣel-nni yewɛer mliḥ. Lbehl kif nekk ur s-zmireɣ ara. Si aqam ččuɣ tebbaṣi. Ulac ayen i yewɛren a Farid, ar ɣur-k kan i tella. Ah ya Farid, cṭeḥ di kif ma teẓẓiḍ iwɛer fell-ak. Yerna ad k-d-rnuɣ tayeḍ, d abuddi i k-nbudd, mačči menwala nruḥ ar ɣur-s. Si aqam weltma thedder-aɣ mačči ɣ-d-syen. Ccɣel-agi yewɛer. Idrimen, idrimen a Farid, a nehni d ṣṣeḥ. Meyyzet aya mliḥ, l'affaire-agi ma tendemem deg-s. D acu ad awen-iniɣ? Ǧǧet-iyi ad xedmeɣ, ǧǧet-iyi. Axeddim ad igerrez wa di yiccan-is. Ma yid-s ini-d neɣ kan, ḥaǧa ara wis tlata. D awal-a i d-inna. Awi Yidir, aql-aɣ d lweqt lmakya, mi yekfa, umbeɛd ad nehḍer. Idrimen, idrimen a Farid. Cṭeḥ deg ma teẓẓiḍ iwar fell-ak. Idrimen, idrimen a Farid. Ulac lḥebs ulac. Idrimen, idrimen a Farid. Cṭeḥ deg ma teẓẓiḍ iwar fell-ak. Ulac lḥebs ulac. Ulac lḥebs ulac. Cṭeḥ deg ma teẓẓiḍ iwar fell-ak. D Sami umi smeḥsiseɣ. Idrimen, idrimen a Farid. Idrimen, idrimen a Farid. Ad kecmeɣ di la drogue. Seg as-ihwa. Ad d-awi neɣ ad truḥ. Imi akka i yebɣa Ɛmer-nneɣ. Tuɣal-tin ar deffir ulac. Kkreɣ xemleɣ iɣallen, ṭṭfeɣ abrid-iw ruḥeɣ. S anda akken bḍan medden, ula d Semmeḥ-as. Ad k-ttḥmiɣ a Farid. Ad k-ttḥmiɣ a Farid. Ad k-ttḥmiɣ a Farid. Farid Cɛfan. Tagi d afugar tafegt-agi. Akka cwiya ad k-lfeɣ agerru seg-s. Akkagi. Ouais. Ouais, ṛṛay-inu. Allô? Azul a Mebruk. Amek i tettiliḍ, ça va? Et la santé, ça va? Alḥemdulillah. Yella kra n wejdid neɣ aya? Ah, mala kra d-wwiḍ ad nruḥ ad t-id-nawi. Ah, neẓra amek. Ah. Ah, ur nekkes ara ifuɣ-ik. Ur ttagad ara yakk. Ah, d'accord, ay. Ṣaḥa, yak. Ad teslem ɣef terbaɛt-nni, ay. D'accord, ṣaḥa. Azul a Farid. Ahla a Farid, ça va? Ça va, labas. Labas, kečč ça va? Ça va, ça va. Labas fell-ak, ça va. Acu ay d-tefkiḍ? Efk-iyi-d yiwen n jus. Oui. Des bouchons ya axi. Bien. Amek tella syan? Tella ḥaca nettat. Acḥal ay tefka? Mani d-rriɣ ɣur-i ulac. Ah. Akka i ddiɣ, oui. Pas de problème. Meɛna, ssneɣ iman-ik. Ah, akka. Tameddit. Ad yester Rebbi, incallah. Akcem, akcem. Azul a Farid. Azul. Ça va? Ça va. Amek i ddun akk yicɣal? Ça va. Axeddim akk ça va? Labas. Amek i tḥess yeɛni i d-tewwiḍ? Wellah ma nniɣ-ak tgerrez lḥala, tgerrez lḥala. Keččini ttkeɣ fell-ak, ur tt-id-rriɣ. I d acu mazal gar-aneɣ tura? 900 000. Ayen izaden, sut lqahwa-inek, ḥseb-it-d. Zad 160 000. Dagi a Farid, nniɣ-ak sut lqahwa-inek. Lukan mačči d keččini, ad ḥeṣleɣ amek ara xedmeɣ. Ɛerqen-iyi akk iberdan. Akken i teqqimeḍ a Ɛmer-nwen, amek ara teḍru yid-k? Hḍer-iyi-d akk ɣef medden, win i d-hedder akk fell-as akk. Ay yessawal-iyi yaẓ winna, yessawal-iyi yaẓ. Nniɣ-ak-d axeddim n weẓru, ur k-yessuffuɣ ara. Kečč tenniḍ-iyi-d, nekkini meyyzeɣ mliḥ. Ẓriɣ axeddim n Ɛmer ur yessuffuɣ ara. I tura aql-i yid-wen, u mazal ad xedmeɣ yid-wen. Ihi, mazal lxir ar zdat aṭas. Nekk nniɣ-ak, aql-i yid-wen, u mazal ad xedmeɣ yid-wen, u mazal ad xedmeɣ yid-wen. Iwumi wigad-agi? Ihi keččini. Tihi ara sami. Cṭaḥ-agi ɣur-i tefqeɛ. Akka ttwaliɣ aṭas. Ihi a xali Farid, mazal, mazal xir ar zdat, akka i d-ddun kter. Jmeɛ rrezq-ik tura. Tehla di sya-nni, ad k-ǧǧeɣ di lehna, ad testeɛfuḍ. Thelli deg iman-ik a Farid. Ṣaḥa. Rreẓ aẓru, a Ɛmer, rreẓ aẓru. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu